Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah, wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa qala aidan, "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat jamaah maghrib yang sama-sama dirahmati oleh Allah. Tiada kata yang paling indah kita ucapkan selaku orang yang beriman. Mari kita senantiasa memanjatkan puji dan syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena berkah, hidayah, nikmat kesempatan, nikmat kesehatan, baik kesehatan lahiriah maupun batiniah, sehingga bersama-sama hadir di masjid kita ini, Masjid Raudatul Jannah, Kampung Bila. Mudah-mudahan kehadiran kita di sini bisa semua langkah kita bernilai ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian salawat serta salam tak henti-hentinya kita kirimkan kepada Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah rahmatan lil alamin sekaligus sebagai uswatun hasanah. Hadirin hadirat jamaah maghrib yang dimuliakan oleh Allah dan seluruh rombongan tim safari salat berjamaah. Kegiatan kita ini merupakan di samping syiar Islam juga menjadi syariat agama kita. Jadi dua-dua, kalau maulid merupakan hanya syiar Islam, kita tim safari ini dua-duanya, di samping kita melaksanakan syariat agama kita, juga sekaligus menjadi syiar agama kita. Karena banyak saudara-saudara kita melihat bahwa ini kegiatan apa sih? Padahal dari pengurus, dari teman-teman berulang-ulang kali menyampaikan bahwa tujuan daripada kegiatan kita ini tidak ada maksud-maksud lain, apalagi yang namanya politik tidak ada. Semua warna baju boleh masuk bergabung di dalamnya. Nah, itu perlu kita kasih pengertian kepada saudara-saudara kita yang belum mengerti bahwa tidak ada tujuan-tujuan tertentu di bidang politik, semata-mata untuk syiar agama kita, semata-mata menjalankan perintah Allah agar kita di samping salat berjamaah sekaligus untuk bersilaturahim di antara saudara-saudara kita. Saya dengarkan tadi dari pengurus, Malam ini merupakan masjid ke-91 untuk kita tempati salat berjamaah dengan tim safari jamaah Kabupaten Pinrang. Nah, alhamdulillah, saya mau menyampaikan kepada kita beberapa hal, termasuk di dalam tim salat safari berjamaah ini tentu banyak kaitannya dengan masalah salat. Kita ketahui bersama bahwa rukun Islam kita ini kan ada lima. Arkanul Islami khamsah. Kalau rukun iman ada enam. Jadi rukun Islam dulu yang kita mau bicarakan. Al-awwalu adalah merupakan syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini sekarang yang membedakan saudara-saudara kita yang di luar, dia sama-sama kita beragama Islam, sesuai dengan pernyataan penyampaian Bapak Gubernur bahwa aliran itu dinyatakan tidak boleh menyebarluaskan syariat ajaran kepercayaannya, yaitu yang kita kenal dengan Ahmadiyah. Itu pernyataan Bapak Gubernur sudah jelas. Nah, ternyata menurut informasi di Pinrang ini sudah ada beberapa, tapi itu sudah dipantau oleh pihak berwajib. Ada kurang lebih 11 orang yang sudah, mungkin sudah pernah dibaiat. Itu bukan urusan kita, yang penting tidak mengganggu kita, tidak mempengaruhi saudara-saudara kita, karena mungkin syahadatnya itu lain. Ini yang penting juga buat kita. Syahadat perlu kita perbaiki, bahwa kita meyakini bahwa tidak ada Tuhan yang patut disembah kecuali Allah. Dan kita juga bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah Rasulullah. Dia adalah nabi dan rasul yang terakhir diutus oleh Allah di muka bumi ini. Dan keberadaan beliau, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Naseng Puang Allah Ta'ala, de' pura utusu'i Nabi Muhammad ri lalenna wanua lino merupakan rahmah, merupakan pammase lao ri sininna alangnge. Bukan hanya kepada umatnya saja, bukan hanya kepada umat Islam saja, tapi melainkan seluruh alam semesta. Kedatangan Rasulullah adalah merupakan rahmat, pammase lao ri sininna alam. Waktu di Waituwoe saya agak sedikit bahas tentang bagaimana Nabi Muhammad sebagai rahmatan lil alamin. Yang kedua, rukun Islam kita adalah wa aqimus shalah, mendirikan salat. Ini banyak juga saudara-saudara kita yang masih merasa berat bahwa kadang-kadang ada plesetan mengatakan mendirikan musala lebih gampang daripada mendirikan salat. Tapi alhamdulillah, saudara-saudara kita ini sudah kita laksanakan yang namanya salat. Perintah Allah yang tidak bisa ditawar-tawar, kita harus melakukan, apalagi yang namanya laki-laki yang sudah balig. Kalau kaum hawa, perempuan, kan ada saatnya tidak boleh dikasih dispensasi untuk melakukan yang namanya ibadah salat. Jadi kepada kita, mari kita teruskan salat yang sudah ada ini, tolong kita pelihara dengan baik. Kita tingkatkan baik kuantitas maupun kualitasnya. Kuantitas artinya jumlahnya, kalau kewajibannya tetap lima, tentu salat-salat yang lain perlu kita perbanyak dengan salat-salat sunat yang lain. Ada yang namanya salat duha, ada yang namanya salat tahajud, ada salat, apa, salat tasbih, apalagi salat-salat sunat yang lain. Tolong silahkan perbanyak ini, di samping kualitas ibadah salat kita juga perlu kita tingkatkan. Dan ini berkali-kali saya sudah menyampaikan kepada kita. Kenapa? Karena kalau salat kita sudah lakukan dengan baik, sesuai dengan aturan, sesuai dengan syarat, sesuai dengan rukun daripada salat, maka insya Allah salat kita ini mampu menjadi filter, mampu menjadi pagar, mampu menjadi rem untuk berbuat yang namanya fahsya anil mungkar. Allah menyampaikan di dalam Al-Quran. Kalau Allah sudah menyampaikan, pasti demikian. Karena Al-Quran ini adalah merupakan hudal linnasi wa bayyinat. Al-Quran adalah petunjuk bagi umat manusia, pembeda antara yang hak dengan yang batil. Nah, di dalam Al-Quran Allah sudah menyampaikan, barang siapa yang melakukan salat dengan baik, insya Allah maka salatnya itu menjadi filter. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimis salata innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Nah, bagaimana saudara-saudara kita, pekkui batewe untuk mendirikan salat? Tentu ada aturan mainnya, ada rukunnya. Kalau kita buka di dalam ilmu fikih bahwa arkanus salat salasata asyarah, naiya rukunna sempajangnge 13, engka toppa genna'i 17. Tapi kebanyakan dari ulama kita bahwa ada 13. Iyaro rukunna sempajangnge engka rukunna atie, engka to rukunna pangkaukangnge. Nah, ini yang ke-13 semuanya ini, engka maneng okoro, Pak. Iya ko de, iya ko aga senna ko de napogau'i nasaba lanro ale, tidak bisa juga. Engka to rukunna rukun kauli. Artinya baca-baca. Bapak Ibu sekalian, ini yang perlu kita pelajari dalam beragama. Maka de engka rukunna sempajangnge, ai perlu tu irisseng. Apa iya tu yasengnge rokong, iya ko de nepegau, de nassa iyaro jama-jamangnge. Pada-pada mi laowe Mekka, engka rokonna hajjie, engka wajibna hajjie. Iya ko wajibna hajjie itettang, kena dam. Tapi kalau rukun, maka haji tidak sah. Ini perlu kita pahami dan belajar bersama. Dan kalau kita belajar seperti ini, Nabi mengatakan, belajar sejam, belajar sesaat jauh lebih mulia daripada salat semalam suntuk. Jadi, maserro lebbi naiya massempajangnge siwenni, massempajang sunna siwenni. Engka to haddese makkada, belajar sesaat jauh lebih mulia daripada salat sunat 1000 rakaat. Engka naga to panrita idi ko kampotta massempajang sunna siwenni. Engka naga ustazta massempajang sunna 1000 rakanna. Saya yakin kira-kira de pagaga, kecuali para ulama-ulama terdahulu. Apa aja na namabela massempajang sunna tarawe na tauwe, 20 mi rakanna ditambah witir tiga rakaat, 23, sijang lebbi iyaro ipegau. Dengan agak cepat sedikit. Iya ko agak lambat, 1 jam setengah. Na 20 mi tellu rakanna. Na iyaro nasengnge Nabitta 1000 rakanna. Jadi ko 1000 rakanna berarti, ai, siwenni pamelo, duampenni kira-kira iyaro. Ah, siwenni na. Engkaga ko penra pura di kampotta massempajang sunna siwenni? Kira-kira de pagaga. Iya mi ko maddome siwenni. Mega mo iruntu. Tapi aja mo tamacai idi paddomeng, aja mo, Pak, de to akkada. Mega mi apa, mega to sidiku kuwana urentu. Iruntu ku makiru. De naseddingi nasaba memang segala sesuatu yang berat dilakukan juga itu tinggi pahalanya. Makanya tadi panitia mengatakan hari Minggu lalu kita dari Periah. Menuju lagi Kampung Bila ini rasanya mungkin berat. Tidak apa-apa. Apa makkedai Nabitta, "Al ajru ala qadrihi masyaqqah." Iya anu meloe mucita-cita, pasimpenrei anrasa-rasamu. Artinya, makin berat sesuatu yang kita lakukan, apalagi ibadah, makin, insya Allah, makin banyak juga pahalanya disiapkan oleh Allah, tergantung dan kembali kepada nawaitu kita. Kalau nawaitu kita hanya untuk berhura-hura saja, itu saya kira beda pahalanya kalau memang demi syiar agama kita. Nah, iya tona tu idi rupa tauwe, mawatatto, apa tuli engka tui cedde ibolai iyaro poji rialewe. Makkedai gurutta Kali Sidenreng, de to tu najaji ko degaga iyaro cedde poji riale, de najaji. Jadi itu juga merupakan dorongan. Apa iya ko melo ikhlas tauwe 100 persen, kira-kira de narulle idi. Jadi de namarigaga naseng, seperti orang menyumbang baru disebut namanya, tidak apa-apa. Yang penting niatnya untuk merangsang juga supaya disebut namanya, orang lain juga mau mencontohi seperti dia. Boleh. Bapak Ibu sekalian, hadirin jamaah tim safari yang dimuliakan oleh Allah. Nah, selanjutnya, yang ketiga, keluarkan zakat. Nah, ini rukun Islam juga ini. Ini memang kita lihat dalam kehidupan sehari-hari yang namanya zakat. Padahal tentang perda, peraturan daerah tentang zakat itu sudah ada. Tapi ya, mudah-mudahan ke depan kita betul-betul bisa ini. Kalau kita pegawai negeri itu sebenarnya secara tidak langsung sudah dipotong zakatnya. Termasuk saya, walaupun dipersentase, setiap bulan keluar zakatnya 35.000, itu sudah otomatis dipotong oleh bendahara dan dimasukkan ke kabupaten. Itu begitu hebatnya pemerintah kita sekarang, menghimbau, termasuk di dalam memasyarakatkan Al-Quranul Karim ini. Kalau kita dengarkan hampir setiap pagi ada himbauan Bapak Bupati kita, termasuk para pegawai yang mau naik pangkat, yang mau dipromosi jabatan, yang mau naik gaji berkalanya. Termasuk saya, tim penguji. Khusus di intern kantor saya, kalau ada yang mau berkala, dia berhadapan di meja saya. Saya harus tanda tangan kalau, dan macam-macam, ada yang memang, ya, begitu membacanya, saya kasih petunjuk, tolong supaya kita bersama-sama untuk yang namanya gerakan sejuta Al-Quran di Kabupaten Pinrang ini betul-betul kita. Kemudian Bapak Ibu sekalian, rukun Islam yang keempat adalah puasa Ramadan. Ini tidak lama lagi, Bapak Ibu sekalian, kita ini memasuki bulan Ramadan. Tidak lama. Kita sudah berada Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Saban, Ramadan. Sisa kurang lebih 4 bulan kita sudah Ramadan di hadapan kita. Termasuk ini ibu-ibu, banyak anak-anak kita nama-nama bulan Islam juga tidak tahu. Ini semua pekerjaan rumah kita. Saya pernah diundang oleh ibu-ibu guru Persatuan Wanita Tarbiyah, para guru-guru agama. Saya bilang, kalau memang tidak ada di dalam kurikulum, tolong bisa ditambah saja supaya anak-anak kita bisa belajar juga nama-nama bulan Islam. Kalau nama-nama bulan miladiah, baru kelas 3 SD dia sudah hafal mati. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September, Oktober, November, Desember. Sudah. De nakkinyawangi nalettu. Tapi iya ko ipodangi makkada apala igare. Kada kupure Muharram aga si? Nasawa, de wisseng iya tu ya, Ustaz. Neneku mi mapala iya tu uleng riolo. Manengka uleng riolo dari dulu sampai sekarang itu bulannya Islam. Nasiagami 10, 12 mato uleng. Ya. Iya minissengi ko mammaulu sitawa nasa Rabiul Awal siro. Ini pekerjaan buat kita. Gampang mi 12. Jadi ko manasuki iyoki okoro seddena dapurengnge tassiddi mo siesso, berarti hanya 12 hari kita sudah hafal dan kuasai nama-nama bulan Islam. Ini kelemahan bagi kita juga. Iya ko ulenna tau iya pala mate. Yang kelima, rukun Islam adalah naik haji bagi orang yang mampu, istita'ah. Bapak Ibu sekalian, di dalam melaksanakan salat, iya ko ipegau'i sempajang lima wettue, maka lima rokonna sellengnge engka manenni ta'rippung ilalenna iyaro sempajangnge. Kita gare. Aga rokonna sellengnge? Nomoro siddi, membaca dua kalimat syahadat. Iya ko engka tau massempajang na de nabaca duae kalimat syahadat, maka salatnya tidak sah. Konri monro iyaro, okkita heyae. Jadi tidak sah kalau ada orang salat tidak baca dua kalimat syahadat, maka salatnya tidak sah. Makanya ibu kalau dibaca itu diperbaiki. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Engka tu wita massempajang, depa nabaca iyaro tappa majjallo memenni. Tapi mungkin teknis saja itu. Iya ko gurutta biasanya ibaca topi iyaro asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nappa ipajjallo. Tapi kalau ada mazhab lain, silakan saja. Yang kedua, mendirikan salat. Ai, sempajang memenna, berarti engka memenni ilalenna iyaro sempajangnge. Yang ketiga, mengeluarkan zakat. Apakah ada nilai zakat di dalam salat? Ada jawabannya. Kada sekka aga koro? Siaga wettu nawerengngi Puang Allah Ta'ala dalam sehari semalam? 24 jam. Makkedai Puang Allah Ta'ala, ingngerangnga, pegau'i usurokkoe akkalima ilalenna siesso siwennie sebagai kewajiban. Aja'na nametta, 24 jam nawerekko wettu, tassiddi wettu sempajang, ennenna menne mingngerangnga lollo sempajang sunna, 6 kali 5, 5 kali 6, 30 menit, berarti sitengnga jammi neloreng Puang Allah Ta'ala wettue nawerengngi e, ipassui sekke'na wettue. Hanya setengah jam. 23 janna sitengnga iyaro wettue, makkedai Nabitta, "Antum a'lamu bi umuri dunyakum." Iko mani matoro'i nasaba iko missengngi urusan linomu. Masing-masing Anda berbeda profesi dan beda tugas, silahkan atoro'i. Meloki lao galungnge 5 jam, silakan. Meloki lao dare'e 5 jam, monggo. Meloki istirahat matu, nadapi wettunna lao sempajang loro, istirahat dulu. Baru kita ingat kepada Allah, ndak perlu lama, cukup 6 menit itu sudah. Alhamdulillah sudah tenang, termasuk tuma'nina di dalamnya sudah baik. Jadi engka toro pale sekke ku ilalenna sempajangnge. Apa wettu nawerengngi Puang Allah Ta'ala dipergunakan untuk tidur, dipergunakan untuk makan, idi mani matoro. Yang keempat adalah puasa Ramadan. Apakah ada nilai puasa di dalam salat? Ada. Artinya, iya ko engka tau massempajang, dia sementara salat baru dia makan, walaupun dia makan hanya merupakan golla-golla mi, permen, atau kawai mi ninu cedde, maka salatnya tidak sah. Kenapa? Karena dia tidak mengandung nilai puasa. Jadi, iya ko to massempajang, de siseng-siseng nawedding tauwe manre. Namo to mani golla-golla. Apa engka nureku pura massempajang, purai mangello doang, majjama na gilinga. Kadaka, magi bangitta nure mapeddi isiki, nakada de. Kadaka, magi pale naboro wita, nakada, ai golla-golla kopiko dua. Kadaka, wah, salai. Orang yang sementara salat tidak boleh ada sesuatu yang kita makan. Walaupun itu gula-gula. Kenapa? Tidak ada nilai puasa di dalamnya. Nakada, aga wissengengngi. Nah, inilah bagi kita penting kita belajar seperti ini. Maka de diro pale nawedding namo to mani golla-golla. Apa maderri to engka wita lo massempajang, nasa, "Ai, daripada mubazir ibuang bawangngi, na mega mopa, immi bawanni." Taroni Pu Imang riolo mabbaca, inikmati juga gula-gula. Itu tidak boleh. Kenapa? Tidak ada nilai puasa di dalamnya. Pak, makkedaka nangnge, lima rokonna sellengnge engka manengngi tarippu ri lalenna ibadah salat. Rukun Islam yang kelima, agapi, adalah pelaksanaan ibadah haji. Apakah ada nilai haji di dalam salat? Jawabnya ada. Magi? Iya ko engka tau massempajang, nanissemmui iwatta kada kegi monro kibela'e, kalau dia tahu bahwa di sebelah barat sana baru dia menghadap ke utara, maka salatnya tidak sah. Kecuali dalam keadaan darurat. Ko laoki bolana tauwe natupusa. Inatu nakkeda anre gurutta, iya ko engka tamutta pole nillau tappere sempajang, okko bolata ilebbareng memenni iyaro sajadae menghadap ke kiblat. Engkopo tau ko mani ilaui bolana, nalebbami sujada, nalao monri passadia tei. Imonripi iyatu, pattuju yolo tamue aga nisseng makkeda kega ko arah kiblat. Iyapa ko pura ipakkoro, de nanakkutana. Kada, "Oh, iya nahae." Jadi bukan menghadap ke barat, Bu, ya. Hanya secara kebetulan kalau di negara kita ini Indonesia, kiblat berada di sebelah barat sana. Tapi ko tokko Madinah, massempajang lalautammi tauwe. Kenapa? Karena kiblat berada di sebelah selatan kota Madinah. Iya ko tokko wattanna Baitullah, massempajang lao timoremmi tauwe. Jadi, kalau ada orang salat tidak menghadap ke kiblat dengan sengaja, maka salatnya tidak sah. Kenapa? Karena tidak ada nilai haji di dalamnya. Jadi, iyaro pale rokonna sellengnge, iya ko massempajanni tauwe, engka manenni koro tarrippu sininna rokonna sellengnge limae. Iya ko ipegau toni sibawa madeceng makanja sesuai dengan aturan dan rukun-rukunnya, maka insya Allah iyanaro sempajang menjadi tanha anil fahsya'i wal munkar. Tapi mega to rita sumpulolota siaji selletta, rajinni lao mabbere jama, rajinni massempajang, bahkan salat sunnahnya juga hebat, tapi napogau mopi iyaro nacaccae agamata, pada-padanna napoji mopi maggosippe. Napoji mopi sibombe-bombe e padaiya. Aga sigunana? Naiya onrong e lino cinampe'mi. Kenapa mau baku bombe? Umur kita cuma sebentar saja. De napada umma'na Nabi, Nabi rioloe, Nabi Adam neneta. Nabi Nuh. Iya, Nabi Nuh kurang lebbi kurangi cedde 1000 taung umuru'na. 950 taung berdakwah, lebbi bawang 100 taung tama ilalenna ajaran agamanya. Nabi Musa maddatu tau taung, Nabi Ibrahima. Pappura baca-baca riwayatna Nabi Ibrahima, 80 mani taung nappa lai sunna. 80 taung? Niga ko 80 taung umuru'na? Ternyata diselidiki, diselidiki, iya tau riolo, iya ko 80 mopi taung umuru'na, anak-anak mopi pale. Kui bandingkangi umuru'na umma'na Muhammad. Iya ko umma'na Nabitta, apalagi umuru'na Nabitta kan kurang lebih 63 tahun. Jaji napaui ilalenna riwayat e makkada rata-rata umuru'na ummakku baina sittina wa sab'una, pallawangennami 60 70 taung. Jadi idi 60 macawe-cawe ni tu. Siap-siap ni. Apa iyanaro tu manenneng mitai sumpulolota, ko naliwenni 60, de mopa kasi'na melo ko masigi e, de mopa namelo tettong, de mopa namelo roko, wendo e. Nacinampa'mi okko lino. Aga melo yabboro de gaga. Makkedai Nabitta, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Iya lino yebara i dare-dare'na ahera. Agi-agi pura mutaneng-taneng, agi-agi pura mupegau, iyanatu matu napaduppaiyangngi Puang Allah Ta'ala. Sori monrina. Ipegai memenni taneng-taneng madecenna ahera. Makkotoparo idi dalam rumah tangga kita. Yang punya suami, tolong suaminya di masing-masing punya hak dan kewajiban, masing-masing punya tugas, ada fungsi, saling hormat menghormati. Aja napadimo ise'na bola ele karewe tuli mappangewang, mabelai barakka'na rumah tanggae. Makanya ini ada hikmah semua kita ambil. Apa iya to tanggala 29 April tahun 79, nanreka nikka lettu makkokkoe, 30 ni taung lebbi, pada mopa seddi ku botting paru. Aga resepnya tadi saling pengertian. Iya ku macai-cai indo anak, iya ammekko ki siddi. Iya ku macai-cai ka iya mammekko i Ibu Aji, degaga persoalan. Iya ku macai siddi na macai to siruntu iya api pada api mawatang. Iyanatu mawatang. Naiya di rupa tauwe, masing-masing pasti punya kekurangan dan punya kesalahan. Engkopo tau tuli naseng mi alena cocok. De mullei. Masing-masing punya kekurangan. Iya ko tuli napertahankan tauwe makkada alena mi bawang naseng cocok, iyanatu mawatang. Tuli alena mi naseng heba, mawatang. Masa makkedai to aga senna orang bijak, di atas langit ada langit. Muasengngi alemu heba, masih ada di atas. Muasengngi alemu sogi, masih engkopa yase'mu. Orang Jepang muasengngi alemu hebat di bidang teknologi. Nah, coba ko Puang Allah Ta'ala dengan dunia ini digoncangkan. Kasih gempa bumi cuma berapa, 8,9 skala Richter. Bagaimana mobil-mobil kayak sampah saja. Utakkaboroki sibawaku kada ka wedding mo kapang tolo lengeng tajang oto. Aja amma nengka otona tau mali maro. Kenapa? Begitu hebatnya, seolah-olah dia membanggakan dirinya bahwa teknologinya tinggi. Tidak. Ada kuasa, dia tahu bahwa memang sering kejadian di sana, tapi itu merupakan ujian. Apalagi kita. Kalau kita kembali ke sana nanti, ada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, mudah-mudahan rombongan tim safari berjamaah ini, kita hidup di dunia ini, kita apa yang diberikan oleh Allah kita mensyukuri. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Barang siapa yang senantiasa mensyukuri nikmat yang diberikan oleh Allah, niscaya Allah akan menambah nikmat itu. Iko syukuruki, insya Allah natambaiyangi. Apa saja. Namo sepeda taksi mi, sepedata syukuruki. Kada alhamdulillah, engka moro ya, maga payanu tuli majjokka mi malaleng mi. Alhamdulillah, engka moro ya motoroku, taroni matoa, tapi daripada yanu, massapeda mi. Alhamdulillah, sehat-sehat moka ya. Maga paro yanu tuli malasa ni. Iya si malasa syukuru topa. Alhamdulillah, iya malasa moka, maga payanu mate lalo ni. Jadi tidak ada, tidak. Bapak Ibu sekalian, hadirin jamaah tim safari yang dimuliakan oleh Allah. Saya sering katakan kalau berdakwah, ibu-ibu saya bilang, salat apa, yasengnge ibadah yang baik, bukannya hanya salat, bukannya hanya puasa, bukannya hanya kita sedekah, bukannya hanya naik ke tanah suci, ke Makkah, umrah dan sebagainya, bukan hanya itu. Masih banyak bisa hubungan hablum minanas bisa mendapat pahala. Pada-pada nangnge ro wasengnge. Senyum kepada saudara-saudara kita itu bisa mendapat sedekah. Apalagi ibu-ibu yang sudah berkeluarga, melayani istri dengan baik, itu dapat pahala. Yannasuangngi ana'e, yannasuangngi lakkaiye, isessakengngi wajunna. Kita ngomong sama suami dengan kata-kata yang lemah lembut, itu mendapat pahala. Tapi engka toji makkunrai, wih, nanna paga. Heh. Tapi ko alena gurutta Imamul Ghazali, nakada deje tu namanenna makkunrai, kada magi pale, napassaumi tekkona ko timunna. Manenna. Apa engkai matoli wa nannana. Maderri kuelei nappa sitengana pitu, yoloi warta berita alena na televisie. Weh, manengka makkoro. Tidak apa-apa cerewet, tapi jangan. Tapi iya wissettoni ha, Pak, indo anakku, 32 taung puraku nanre nikah, tuli pada mopi sa di botting parue. Kenapa? Tidak pernah ada percekcokan. Artinya, iya ko macai-cai emma'na, mammekko kaya. Iya ko macai-cai ka, mammekko, jadi de nengka nasiruntu iyaro pellae. Iya ko macai-cai cedde mammekko ka. Makkada ka pajamoro ko cau'i. Bapak Ibu sekalian. Tapi engka memang to makkunrai hae indo. Mappermisi ni lakkenna kasi komani we. Kade emma'na. Melo na ya lao galungnge he. Melo lao jama-jamaku, melo pangempangnge. Aga na naseng komani. Kada ah laono mareppaki ha. Iya aja tagora-goraiwi, Bu. Tapahangi makkokkoe Penrangnge. Iya Penrang makkokkoe 300.000 eganna pendudukna, na iyaro pendudukna megangngi makkunraie na oroanewe. Jadi idi engkae lakkaitta, tajaga madeceng-decengi lakkaitta, aja manalai tauwe. Apa iya ko tassiddimi bainena woroanewe, engka makkunrai dega tawana matu. Jadi idi engkaena tajaga madecengi lakkaitta. Apa dua nia sappoku pura yala lakkainna. Iya mana lao sita iya, labe mani kada ka makkada memang. Namu gora-goraimi ha. Melo lao galungnge mappermisi kasi. Makkedai bapakna, "Lao nak galungnge ya." Tasalaiwi jama-jamatta cinampe, tantarai madeceng-deceng. Makkedai bapakna, "He, engkani te komporo'ta tatottongnge. Engka toni bingkutta, engka toni bangkung lampeta. Buang ammai bingkungnge nateppai ajeta naddare, iya motu kasi siladde rawatki, iya motu siladde matu piaraki, jampangiki." Iya ko makkoro wi nyamenna nasedding lakkai lo jama-jamanna. Apalagi ko labeni, anging lodonni makkunraie imonri, Allahumma ya Allah. E Puang, engkani te kasi ambo anakku labe lao ri jama-jamanna sitotto-totto komporo'na. Allahumma in kana fir rizqi fis sama'i fa anzilhu ya Allah. E Puang, narekko iyaro dalle'ku meloe tawerengnga engka mopi ri langi'e Puang, fa anzilhu, tapanorang Puang. Allahumma ya Allah, fa in kana fir rizqi fil ardi fa akhriju. Ya Allah, ya Tuhan kami, seandainya rezeki yang Engkau akan berikan masih ada di bawah tanah tertanam, fa akhrijhu ya Allah. Ya Allah, keluarkanlah ya Allah. Allahumma ya Allah, fa in kana fir rizqi ba'idun faqarribhu. Ya Allah, seandainya iyaro dalle'e meloe tawerengnga engka mopi mabela Puang, faqarribhu, tapacawekanna Puang. Allahumma ya Allah, beng iyaro dalle'ku Puang, narekko anu macarepa fatahhirhu, tapaccingengnga Puang. E Puang, narekko dalle'ku makurang-kurangi Puang, willauwi ridi Puang tatamba-tambaiyangnga, apa macinna tona sedding menre tana Mekkah, maga tanna manyameng. Lakkainangnge labe lao ri jama-jamanna tennang atinna, idi monro lolongeng toni appalang, namo mani massessa, namo mani masserring, itu sudah nilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu nakkattai aya'na Puang Allah Ta'ala, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidak Aku ciptakan jin dan manusia kecuali beribadah dan sujud kepadaku. Tapi ingat, makkedai Nabitta, bennengnge engka wedding risompa risujuki makkunraie, maka nasuroki Puang Allah Ta'ala sujud lao ri lakkaitta. "Lau kunta amiran an tasjuda li ahadin la amartul mar'ata an tasjuda li zaujiha." Tapi aja natasujud lao lakkaiye, cukup penuh pengertian. Masing-masing tahu mana kewajiban dan mana haknya. Tapi ko pada nange wasengnge, meloni mappermisi meni nagorai bawammi, emma'na jokkana yolo, alano. Mappasusuki engka topaha. Windo e. Namu aga najama koro, ko lawi makkareso tuli magaru-garu atinna lakkaiye. Desa kami ta makkunrai, abanga massuni lakkainna saliweng pala nagoraimi, "Eh bapakna, iya pale ko poleki galungnge, leppa tokko cedde dare'na, ala ko cedde kaluku, ala tokko cedde cappa loka, ala tokko rebbung nenna." Pekko lao tama ku suruga ku magora-goraimi lakkaimmu. Nengkalinga maneng bali bola, maga tenna iyatoro memenna ri wettunna wenni, ri wettu de'napa nato massu bola, ipodang memenni. Engkaga makkokko, Bu, e? De' to gaga. Iya ko engka tapajaini iyaro. Kita masing-masing. Kalau ini sudah diatur, maka insya Allah keluarga ini menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Itulah. Hadirin hadirat, saya kira saya tidak perlu berpanjang lebar. Sekali lagi, saya menyampaikan kepada tokoh agama, tokoh masyarakat di sini, khususnya tim ini, tidak ada maksud lain-lain, semata-mata untuk mengajak saudara-saudara kita untuk memakmurkan masjid. Tim armada safari salat berjamaah ini, ini istilahnya tidak ada golongan, tidak ada partai khusus, tidak ada. Semua bisa masuk di sini. Bukan partai politik ini, tidak ada. Siapapun dia bisa bergabung sama-sama. Yang penting dia beragama Islam, bersama-sama mau memakmurkan masjid, menyiarkan syiar agama kita untuk memeratakan yang namanya dakwah, lebih-lebih lagi memakmurkan masjid kita untuk tempati beribadah. Saya kira demikian, sekali lagi atas perhatiannya, saya ucapkan banyak terima kasih. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.